Bienvenidos a nuestro canal Loto Azul en Flor. Mi nombre es Germán y hoy vamos a hacer una clase especial para aliviar los dolores del bruxismo. Por lo general el bruxismo ocurre de noche pero también de día y es ese efecto de estar apretando los dientes a veces sin darnos cuenta. Lo primero es darnos cuenta y lo segundo es que darnos cuenta que el bruxismo por lo general viene de estados de estrés o de tensión física. Hoy vamos a hacer una clase para aliviar estrés, aliviar ciertos canales energéticos y poder aliviar este dolor, aliviar estar apretando muchas veces el estrés, el estar ansiosos o el tener muchas cosas para hacer nos provoca apretar los dientes. Y los efectos siempre son malos en realidad porque trae no solo dolor de la encía, sino también nos puede contracturar el cuello, nos puede contracturar las cervicales. Por eso vamos a hacer una serie de ejercicios para aliviar tensiones y sobre todo tener conciencia de que estamos haciendo esto y buscar hacer ejercicios y aliviar estas tensiones que tenemos para no descargarnos en la dentadura. Vamos a comenzar entonces. Comenzamos entonces. Vamos a estirar el cuello teniendo conciencia de estirar este sector del cuello y comenzar a aliviar tensión en esta zona. Inhalo, exhalo por boca y comienzo a liberar tensiones en esta zona. Hacia el otro lado, sostengo la cabeza hacia el lado izquierdo, inhalando profundo, exhalando. Busco exhalar por boca para liberar tensión, liberar ansiedad. Exhalo. Inhalo profundo, extiendo los brazos hacia adelante y sostengo unos segundos. Inhalando, exhalando por boca. Inhalo. Miro hacia los costados. Exhalo por boca. Inhalo al centro. Exhalo mirando hacia la izquierda. Junto los brazos. Inhalo al centro. Exhalo hacia el cielo. Miro las manos. Inhalo profundo. Exhalo. Y bajo lento las manos por los laterales. Muy bien. Y me relajo. Llevo las manos a los hombros y hago unos círculos. Abriendo por abajo. Exhalando cuando bajo. Inhalo. Exhalo. Y siento cómo me alivio. Cómo esas tensiones en los hombros, en el cuello, se van soltando a medida que exhalo por boca. Es importante inhalar por nariz, exhalar por boca y aflojo. Ahora vamos a llevar los tres dedos, pueden ser índice, medio y meñique. Llevamos los dedos hacia la zona de la mandíbula y hacemos unos círculos. Abrimos la boca, la dejamos floja y hacemos círculos hacia adelante. Inhalando, exhalando y hacia el revés, hacia atrás. Dejo la mandíbula suelta y hago masajes con la boca semiabierta de atrás hacia adelante. Círculos, los círculos los hago sobre el músculo que es el que suele estar tensionado cuando apretamos la mandíbula. Inhalo, exhalo y libero tensión de esta zona. Puedo cerrar los ojos. Hacia adelante de vuelta. Hacemos unos segundos más, haciendo foco en esta zona.
la boca semiabierta para proporcionar una relajación a la mandíbula. Muy bien. Y afloja. Ahora que logramos tensión en la zona alta, llevamos las manos a los riñones y hacemos un poco de cintura hacia un lado. Hago una sonrisa, la sonrisa también libera tensión, generando una química de buena, de buena salud, de felicidad. Hacia el otro lado. Inhalo, exhalo. No me olvido nunca de inhalar y exhalar. Y aflojo. Llevo las manos a las rodillas y hago círculos primero de afuera hacia adentro. Y ahora de adentro hacia afuera. Al revés. Eso. Y aflojo. Muy bien. Limpio el chi. Inhalando por nariz. Exhalando por boca. Y ya me empiezo a sentir en estado de equilibrio. El equilibrio interno, cómo empieza a manifestarse. Y empiezo a sentir la liberación de esta tensión que siempre uno repite. Cómo empiezo a liberar. Y se empieza a sentir como más un estado de bienestar, sobre todo en esta zona que es donde estamos poniendo el foco en esta clase. Vamos a poner las manos frente al abdomen, mirando hacia nosotros. Vamos a abrir las manos hacia los costados, como que el pulgar quiere ir hacia atrás, abriendo el pecho, juntando atrás los omóplatos, y miro hacia mi lado derecho. Y vuelvo al centro. Inhalo, miro hacia el lado izquierdo, estirando toda esta parte del cuello, estirando la mandíbula. Inhalo profundo. Y cuando vuelvo al centro es cuando exhalo. Inhalo, los pulgares quieren ir hacia atrás. Lleno el pecho de aire. Exhalo y vuelvo al centro. Inhalo, estiro la mandíbula, estiro el cuello. Exhalo. Poniéndole foco en que toda esta zona se estira hacia un lado y hacia el otro. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Unas veces más. Inhalo profundo. Exhalo. Para los que están un poco más avanzados, cuando inhalan, estiran las rodillas. Cuando exhalan, las flexionan muy, muy leve. Para que el chi fluya también de los gemelos hacia la parte superior del cuerpo. Exhalo. Inhalo. Estiro el cuello. Exhalo. Última vez. Hacia el lado derecho. Inhalo. Exhalo. Muy bien. Y ahí como estoy, voy a entrelazar los dedos de la mano a la altura del abdomen bajo. Vamos a inhalar. Van a subir las manos, van a pasar por el frente de mi cara. Voy a mirar hacia el cielo, voy a mirar mis manos y voy a estirar el cuello y la zona esta de los músculos de la mandíbula también. Miro hacia arriba, estiro, exhalo, los varos caen por los costados. Vuelvo a entrelazar los dedos con las rodillas levemente flexionadas. Inhalando, subo, se estiran las rodillas. Miro hacia arriba, estiro el cuello. Siento cómo se estira toda esta zona. Mantengo, sostengo, exhalo
y las manos bajan. Fíjense cómo le ponemos conciencia a la respiración y el movimiento para que la contracción, la tensión del bruxismo se libere con los estiramientos. Inhalo, estiro el cuello hacia arriba, exhalo y aflojo. Movimientos suaves, pero fluidos y constantes. Inhalo, exhalo. Una vez más, entrelazo los dedos, inhalando miro hacia arriba, estiro el cuello última vez, exhalo lento y las manos caen por los costados. Hacemos otra limpieza de chi. Y realizamos el último ejercicio. Vamos a hacer como que tiramos una flecha hacia el lado izquierdo y cuando abrimos el arco bajamos a la posición de jinete y estiro. Cada uno busca una posición que vamos a sostener unos segundos y que puede estar bien abajo, perfecto, y si no puede ser una posición cómoda, no hace falta que sea tan abajo. Y estiro la flecha. Llevo el brazo hacia el lado derecho. Cuando llega al final, estiro el arco y miro a través de mi mano en L. Y miro la flecha y miro la dirección, hacia dónde quiero ir en mi vida. Inhalo. Exhalo. Y llevo el puño hacia la axila y abro el pecho. Inhalo. Exhalo. 2 veces más. Inhalo. Última vez. Inhalo. Y cierro haciendo una inhalación de chi. Y llevo toda la energía dispersa al primer dantian. Ahora sí, para finalizar, vamos a hacer un masaje taoísta, haciendo unos pequeños golpecitos en las manos. El que sienta lo puede hacer más fuerte. Como siempre digo, hay una versión más kung fu, más shaolin, que es con el puño cerrado. Nosotros lo hacemos con la mano abierta, es un poco más suave. Y es para que la sangre y toxinas que puedan haber quedado en las venas, en la piel, circulen. Al otro brazo. Masaje también muy bueno en zonas donde hace mucho frío, para estimular la circulación de sangre cuando tenemos las manos frías. Y en el caso del bruxismo, estamos haciendo también un masaje en la zona del cuello y el trapecio, que también se suelen contracturar cuando apretamos los dientes. Vamos a pasar a las piernas. Bajo por adelante y subo por atrás. Bajo por adelante, subo por atrás. Última vez. Y subo por atrás. Muy bien. Llevo las manos al dantian. Y en este estado de calma, con el físico y la mente relajada, vemos cómo no es necesario estar apretando las mandíbulas porque llevamos al cuerpo a un estado de relajación, de bienestar. Si es necesario, repetir esta práctica para aliviar estos síntomas de bruxismo. Namaste, y si te gustó, danos un like.